voilà, il n'y a pas de séparation des lignes. Bonjour, nous sommes à Millau en Occitanie. Nous sommes au musée de Millau et des Grands Causses, dans la partie archéologie, où sont exposés de nombreux pots, de nombreux objets qui ont été trouvés dans la région. Donc, les élèves qui vont lire des extraits de Médée sont les élèves latinistes du lycée Jean Vigo. Ce sont les élèves de seconde. On va commencer par vous lire la scène 1, où on développe l'expression de la douleur de Médée. Elle y invoque les dieux et prépare sa vengeance. Dieu du mariage, et toi, Lucine, déesse du lit où s'engendre la race. Et toi, déesse qui donna à Tiphys le premier gouvernail pour qu'il bride son navire et dompte les vagues. Et toi, Dieu sauvage, maître des mers. Et toi, Titan, qui dans ta course distribue la lumière au monde. Et toi, déesse des mystères célébrés dans ta clarté complice, éclate au triple corps. Vous tous, vous, les dieux, par qui Jason me jura sa foi. Vous toutes, puissance que Médée seule a le droit d'invoquer, chaos à la nuit éternelle, royaume de l'autre monde, fantôme sauvage, souverain de sombre empire, souverain enlevé toi aussi, mais jamais répudié. Dieu, je vous en pleure, écoutez la voix du malheur. Venez en ce jour, déesse de la vengeance et du crime, venez à mon secours. Les serpents s'agitent dans mon cheveu hérissé, vos mains sanglantes se crispent sur des torches noires, échevelées, sinistres, comme vous étiez le jour de mes noces. Venez offrir le trépas à la jeune mariée, le trépas à son père et à la lignée royale. Mais pour la mariée, je demande un cadeau pire que la mort, la vie. Qu'il erre étranger de ville en ville, misérable, exilé, craintif et redoutable, sans feu ni lieu, qu'il revienne frapper à une porte étrangère où on ne le connaît que trop, qu'il soit réduit à me demander en mariage. Enfin, je ne peux dire plus. Que ces enfants ressemblent à leur père, que ces enfants ressemblent à leur mère. Ma vengeance est déjà là. Ma vengeance est déjà née. J'ai des enfants. Des mots. Je sème plaintes et mots dans un désert. Quand passerai-je à l'attaque? Maintenant, on va vous lire la scène 3. Le roi Crayon y accuse Médée et tente de se défendre et lui demande un délai avant de partir. Va-t'en, vite, pars d'ici, monstre, tu es horrible, disparais. De quoi suis-je accusé? Quelle faute me condamne à l'exil? L'innocente qui demande pourquoi on la condamne à l'exil. Si c'est le juge qui me condamne, instruis ma cause. Si c'est le tyran, donne tes ordres. Juste ou injuste, il faut te plier à la volonté royale. L'injustice des rois ne porte pas chance à leur trône. Va pleurer en Arménie. J'y retourne, mais celui qui m'avait amené doit m'y reconduire. Trop tard, ma décision est prise. Avant de juger d'une affaire, il faut écouter aussi l'autre partie. Ton verdict est peut-être juste, mais le procès n'a pas été correct. Avais-tu écouté Pélias avant de l'exécuter? Mais parle, mais aussi belle cause doit se faire entendre. Ma tâche est ardue, calme un cœur brûlant de colère. Il s'allait orgueilleusement sur le trône. Un roi s'imagine qu'il ne peut pas se déchoir. Revenir sur une décision, je le sais, j'ai gagné dans une cour royale. Même si aujourd'hui je suis déchue et lamentable, je suis fugitive, une médiante solitaire, une femme abandonnée, une monceau d'affliction. Je brillais autrefois aux côtés de mon père, j'étais une noble héritière, la petite fille du soleil. Les terres qu'arrosent les méandres de la Volga, tout le pays au-delà de la mer Noire, les marais saumates de Chersonèse, les rivages de Cappadoce que tyrannise l'armée des Amazones, les femmes sans hommes, tel est l'empire sur lequel règne mon père. Noble, heureuse, puissante, mon rang était celui d'une reine, je brillais, les prétendants me courtisaient, et c'est moi aujourd'hui qui courtise les hommes. Rapide est la fortune, et changeante. Elle m'a précipité de mon trône et jeté en exil. Je suis coupable, Crayon, je l'avoue, et tu le savais que je m'atteignais à tes pieds et que je venais autrefois m'aider à ta protection. De nouveau, je t'en pleure. Aujourd'hui, je ne demande qu'un coin, un trou infecté pour cacher ma misère. Si tu ne veux plus de moi dans la ville, trouve-moi un asile sauf fin du royaume. Pour finir, nous allons lire le 3e chant du chœur. Le chœur chante la haine de Médée et le triste sort des Argonautes. Nulle force au monde, ni incendie ni ouragan, ou machine de guerre, n'a la violence d'une femme abandonnée, n'a son ardeur et sa haine. Nulle force au monde, ni le vent d'ouest qui charrie les nuages et les pluies de l'hiver,
ni le Danube en crue qui emporte les ponts et inonde la plaine, ni le Rhône qui refoule la mer, ni les torrents des montagnes grecques à la fonte des neiges au printemps sous le soleil brûlant. C'est un feu aveugle, attissé au vent de sa colère. Elle ne connaît ni maître ni frein, sans crainte de la mort, elle brûle d'affronter des épées nues. Dieu épargne-nous, Dieu fait de nous grâces, laissez vivre en paix le conquérant des mers. Mais il y a la fureur du Dieu vaincu, du roi de l'autre empire, du maître des profondeurs. Un garçon eut l'audace de conduire le char du temps. Il oublia les bornes du domaine paternel. Dans sa fureur, il incendia le ciel et périt dans le brasier qu'il avait allumé. On ne risque rien à emprunter une voie toute tracée. Va par où les gens sont toujours passés, le chemin est sûr, sans profaner l'ordre sacré du monde, sans violer l'univers. Ils ont payé, les audacieux. Tous, ils avaient tenu les fameuses rames, volé la forêt sacrée du Pélion, saccagé son ombre épaisse pour leurs fabuleux navires. Ils avaient passé les écueils mouvants, vaincu les dangers de la mer, et jeté l'ancre à une rive barbare pour piller l'or étranger. Ils devaient revenir, mais en expiant par une sombre fin l'offense faite aux lois de l'océan, ils avaient défié la mer et ils ont payé. Tiphys fut le premier. Il avait vaincu les profondeurs, mais il laissa son gouvernail à un barreur novice, et sur une plage étrangère, l'un des royaumes de son père, il mourut. Un saint tertre l'a recouvert, il gît sans gloire parmi les hommes anonymes, depuis en mémoire de son roi perdu. Ô Ulysse, garde prisonnier, les navires venus relâchés dans son port, que maudissent les marins incalminés. Puis ce fut Orphée, le fils de la muse. Quand il touchait les cordes de sa lyre, la mélodie arrêtait les torrents, les vents se taisaient et les oiseaux oubliaient de chanter. Venant à lui avec les arbres de la forêt, Orphée fut mis en pièces. Et ses membres jonchèrent la campagne Thrace, pendant que sa tête partait au fil de joue. C'est ainsi qu'il redescendit dans le Styx et le Tartare, mais cette fois, il n'en revint pas. Hercule massacra les enfants du vent du Nord, étouffa le fils de Neptune aux innombrables métamorphoses. Mais après avoir pacifié la terre et la mer, après avoir pénétré dans le sinistre royaume de Pluton, le maître de l'or, il se fit brûler au sommet de l'État. S'offrant tout vivant à la morsure des flammes, le sang mêlé du centaure lui rongeait les chairs. C'était le cadeau de son épouse. Ancée tomba sous les coups violents d'un sanglier. Méléagre, profanant les liens du sang, tua les frères de sa mère. Elle les vengea, tous ont mérité leur mort. Mais quel était le crime de ce tendre garçon qu'Hercule cherchait en vain? Noyés, pauvres enfants, dans les eaux tranquilles d'une source, les héros s'en vont parcourir les mers, et il leur faut prendre garde à l'eau des fontaines. Ismone connaissait les destins. La serpente pourtant la dévorait dans les sables de l'Afrique. Il disait vrai pour les autres, mais se trompait pour lui. Mopsus est tombé sans revoir Thèbes. Ses leçons de Pélée du bien l'avaient été à venir. L'époux de Thétis connaîtra l'exil et l'errance. Nauplius, le naufrageur, périra noyé. Ajax foudroyé tombera dans la mer. Payant la faute de son père Walé, la femme du roi de fer devra racheter au prix de sa vie le destin de son époux. Et lui qui fit à l'origine de tout, lui qui donna l'ordre de conquérir la toison d'or et de construire le premier navire, Pélias, il finit bouilli, cuit dans un petit chaudron, mijotant sur le feu. Dieu, vous avez bien vengé la mer, épargnez Jason, nous faisait qu'obéir aux ordres.